Khoroktham mung gwnang sikokno romwi mankha West PS. Kothoma rwgwi saimankha thanai 5 June Agartala Lions Club ni luajimung bai hayung tongkhor salo buphang kainani pandao phaimani Devi Dotto Bush mungwi khoroksa bwrwi. Aphuru bo pandao bini bag no beraui buphang kai tongma jorao sikokrok bini bag khogwi twlangmani. A patimungno twinai bini bag khokjakma twinai Saldang PS o kaisa written complaint bo khlaimani o bwrwi. O bwrwini patimung manmani logi logino Bubagra Khor Agulini Saldang PS ni naimathangrok IPC 376 dara rwgwinai kaisa mamla yagonai todonto chengwi rimani. Paithago cha salo Bamatia amchaini Rubel Sarkar, GB Chanmari amchaini Pritom Das tei Kumarghat rail station amchaini Sopon Debnath o khoroktham sikokno romwi mankha. Naimathangrokni chaitogwi swngma bai o khorokthamrok borok bag khokmani gosiwi nakha. Tei bongni logi tei khoroknwi khoroktham bo kwrwngjak tongo hwnwi borok gosijak. Borokni yago borokno romphuru rang cash rangkhok 5970 rupees, yago kanjaknai gori, ATM card khobwi kubuni manwi khwnwi khobwi borokno romwi mankha. Koktwma thumnai bwskango naimathangrok sakha borokno kokti salo dorbar nogo tisajaknai tei borok o sikok khoroktham gosikha. Borok kephek manwi chanani bagwi uram uramno Bubagra Khor Agulini kwrwng kwrwng thaio rang nangma bai omtwi khe sikok mangkokni samung bakhlaio. Tei tabuk naimathangrok o sikokrokno rom twinai kubuni sikokrokno romnani bagwi chaitokjak. Obotwi hwnwi cha salni sanja jorao koktwma thumnairok bwskango dadak sidak wngwi sikok romma twinai Saldang PS Agartala ni OC Paritosh Das kok sawi khwnarwkha. গত 5 তারিখ সকাল অনুমান 8:30টা থেকে 9:30টার মধ্যে যখন লায়ন্স ক্লাবের উদ্যোগে বৃক্ষরোপণ অনুষ্ঠান হচ্ছিল, সেই সময় তারা ব্যাগগুলি রেখে, কমপ্লেনেন্ট দেবীদত্ত বোস ব্যাগটা রেখে যখন বৃক্ষরোপণ করছে, তখন তার ব্যাগটা চুরি করে নিয়ে যায়। পরবর্তী সময় আমরা সিসিটিভি দেখে চোরকে আইডেন্টিফাই করি এবং তাদেরকে আমরা আটক করি। আটক করার পর তাদের কাছ থেকে 5970 টাকা এবং যে চুরির জিনিসগুলি, যেগুলি ঘড়ি, এটিএম কার্ড, গাড়ির চাবি সহ মানিব্যাগ, আমরা এগুলি রিকভারি করেছি। এই বিষয়ে আমরা একটা মামলা নিয়েছি, যার নম্বর 69/2024, under section 379 of IPC. চুরি যাওয়া সবগুলি টাকা কি উদ্ধার হয়েছে, স্যার? না, চুরি যাওয়া সবগুলি টাকা আমরা উদ্ধার করতে পারিনি। আমাদের ইনভেস্টিগেশন চলছে, তার সঙ্গে জড়িত যারা আছে তাদেরকে আমরা আটক করার চেষ্টা করছি। এ পর্যন্ত প্রাথমিক তদন্তে কিছু কি পেয়েছেন আপনারা? প্রাথমিক তদন্তে আমরা প্রথম একজনকে, আমরা সুজনকে আটক করি, তার স্টেটমেন্টের উপর ভিত্তি করে বাকি আরও দুজনকে আটক করি এবং এই চুরির সঙ্গে আরও জড়িত আছে তাদেরকে আমরা অতি সত্বর আটক করবো এবং বাকি যে জিনিসগুলি ছিল চুরির, এগুলি আমরা রিকভারি করবো। তাদেরকে কি স্যার আজকে কি আটক করেছেন? তাদেরকে আমরা আজকে আটক করেছি। Lembusara Bagbari o tongma Rajashri College of Education and Skill College Tripura haphang bai gosimung manjak tei Tripura University ni affiliated eba rwngkhungo chitokjak kaisa English medium college. Oro Physics, Chemistry, Mathematics, Botany, Zoology, Human Physiology, Geography, English, Kokborok, Political Science, History, Education, Philosophy, Sociology o subject rok pori rijago. O rwngnok kotoro porinairokno All India Competitive amjokmungrokni bagwibo magwnangno phwrwngjago. Rwngsuknairokni bagwi thwgwi juda mentor tongo tei tongo bus malkhungni sepsap. Tongo kuchuk beremni laboratory, smart class, babai bwrwi naithok khwrangjak tongboyarni bisingo songchajak. Rajashri College o kha srangwino sap sutra nobo chawi lekha pora khlaiwi mano. Haikhe leryawi tinino phaidi. Nini ani jotoni college, Rajashri College of Education and Skill, Nikuma, Bagbari, Lembusara, Tripura. Kokduk number 9873673875.